Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv kuj yuav rov qab los piav txog ib zaj lus paub hais tias kev ua neej nyob los ua ib nkawm niam txiv nyob, es tus niam thiab tus txiv yuav coj li cas es lub neej thiaj li caum cuag luag thiab koj khwv noj khwv haus thiaj yuav nce tes yom. Qhov no nws yog ib qho uas nej niaj hnub pom rau saum kev ua neej nyob koom txoos, tiam sis mas tej zaum ib txhia kuj xav tsis txog, ib txhia kuj paub lawm, tiam sis mas yog cov paub lawm no los kuj thov zam txim thiab, cov ho xav tsis tau txog thiab ho tsis paub no los ho los sib cog mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb yuav coj li cas peb khwv noj khwv haus thiaj nce tes, khwv nyiaj khwv txiaj thiaj tau nyiaj tau txiaj yom. Qhov ntawm no nws kuj yog ib qho uas sawv daws niaj hnub pom ib txhia niam txiv yom, khwv noj khwv haus yeej khwv tau nyiaj kawg nkaus li thiab ua dab tsi los yeej tau kawg ntag, tiam sis lub neej tsis sawv yom. Ces qhov ntawm no yog hais tias tus poj niam yom, qhov thib ib yog hais tus poj niam, ua ntej mas hais tus txiv lawv qab yom. Qhov thib ib yog tias tus poj niam no yog ib tug poj niam heev tshaj tus txiv los yog tsab ntse tshaj tus txiv na. Es ua dab tsi cov tsab ntse no mas, yog cov ntse no mas nws kuj tsis yog tsis luaj twg thiab yom, tab sis cov tsab ntse no mas yuav tsum nkag siab, cov tsab ntse mas nws qhov twg mas nws ua li nws paub tag, tab sis koj tso plhuav rau nws ua ua tsis tau na. Thiab nug dab tsi mas nws paub paub li, tab sis mas koj kom nws ua kiag ces nws ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li na. Cov no yog cov lawv hais tias tsab ntse os. Thiab ua txiv hlawv hlo mas qhov twg tsis paub hais tias hauv kwv hauv tij, tsis paub tias hauv neej hauv tsav mas nws ua txiv ntxhias. Cov no ces nej tseem khwv npaum twg los nej lub neej yeej tsis sawv. Txoj hmoov tsis pov nej na, txoj hmoov tsis pov nej ces nej khwv npaum twg los lub neej yeej tsis sawv li. Nej muab kuv cov lus no nej sim mus saib ib txhia niam txiv na yom, ib txhia niam txiv uas nyob ntawm nej zej nej zog nej yeej pom, tab sis kuv tsis tuav leej twg npe li os, tab sis nej saib mus txhua txhua tus niam txiv, ib nkawm niam txiv twg na, es yog tus niam mas ntse tshaj tus txiv, ntse mas tsis yog ntse kom ua tau ib yam qav num dab tsi tseem ceeb na, qhov tsab ntse xwb na yom. Tsab ntse tshaj tus txiv ho ua dab tsi mas ua txiv ntxhias txog hauv neej hauv tsav hauv kwv hauv tij tsis paub li ntag. Yus yog niag poj niam tab sis muaj qee tsam mas yus cav mus laig dab thiab na. Khwv tsis nce tes, khwv tsis tau noj li na. Tseem khwv tau ib pob ib thooj loj npaum twg los los yeej yuav tsum muab siv, yuav tsum muaj qhov uas ua mob ua ntsaj los yog ua mob ua nkeeg muab siv kom tag li xwb, khaws tsis tau cia. Qhov no yog ib qho uas tus niam tsab ntse. Ces nws tsis yog tias tsab ntse khwv tsis tau, khwv tau tab sis mas txoj hmoov tsis haum, hmoov tsis duav ces ib yam li hais tus txiv no nws ua tso qi dua ib yam li lawv Hmoob hais na yom, tso qi dua. Ces khwv noj khwv haus nce tsis dhau li, txog qhov ntawd xwb ces poob rov qab lawm, txog qhov ntawd ces poob rov qab lawm vim tus niam tsuj tus txiv tas li. Ces khwv noj khwv haus tsis nce na. Ho qhov thib ob yog khwv noj khwv haus tsis nce ces yog qhov thib ob ces tus txiv tsis pab tus niam ib qho qav num dab tsi, sawv ntxov tseem cuav zej cuav zos lawm, tsis pab ua ib yam qav yam num, tsis pab tus niam, los mus rau ib txhia ua hluas ntxhias tsis khwv noj khwv haus li, tso tus niam khwv noj ua liaj ua teb ntau xwb ho tus txiv ces tab meeg ua hluas rau ub rau no. Cov no los lub neej tsis nce vim tias koj khwv tau tsawg kis los nws muab nqa mus pub hluas nkauj tag lawm. Yog peb txoj kev ua hluas no ces nws tsis muaj dab tsi zoo li na. Nws yog tsis yog tias tsis muaj dab tsi zoo, yeej zoo rau nej qhov nej tau ua hluas zoo siab kawg yom, tab sis mas koj yuav mus tham hluas nkauj nyob rau txheej niam no mas haj yam mus deb lawm, koj tsis muaj nyiaj hluas nkauj tsis tham koj. Koj mus ces koj yuav tsum tau rho nyiaj hlawv hlo ces tom tsev poj niam me nyuam tsis muaj nqaij tsis muaj mov noj li os. Ces koj khwv tsawg xyoo los koj lub neej yeej nyob qhov qub xwb, tsis mus tsis sawv li no. Yog li ntawd, peb yuav tau ua ib qho kev kawm, saib hais tias qhov twg tsim nyog los yus mam coj ua tus tsab ntse na yom. Ib txhia poj niam mas Dab tsi mas nws paub xwb, nkaus tag paub tag li, koj nug dab tsi mas nws paub lawm paub lawm, tab sis koj ntawd paub ces mus ua seb. Ib pliag nws mus ua ces nws ua nws ib yam. Ces cov poj niam zoo li no mas nws muaj ib lub cwj pwm, ib tug cwj pwm phem na. Ces thaum nws hais tias paub lawm paub lawm, koj kom nws mus ua ces nws mus ua nws ib yam tsis thooj qhov koj hais. Ces zaum no koj hais tias ua cas kuv twb kom ua qhov no, koj mus ua tsi li koj no ces nws tab muab yus cem ua heev tsis heev kom yus nyoo xwb na. Ces yus cia li nyoo ces ua qhov twg qhov tsis tsheej ces txog kawg pawv lub neej tsis sawv na. Nej saib cov lawv uas cov niam txiv uas lawv khwv noj khwv haus los yog lawv lub neej sawv zoo na, tus niam yeej mloog lus coj lus tog dua thiab mloog lus dua. Tus txiv hais dab tsi tus niam yeej mloog, qhov twg tsis nkag siab yeej nug tias ua yuav ua li cas li cas xwb. Thiab tus txiv ua dab tsi los tus niam yeej ua ib yam lawv hais pom zoo na thiab yeej ua nrog ua na. Ho yog tias ib txhia poj niam ces tus txiv tias ua qhov no li no li no na, peb yuav ua, wb yuav ua li no li no thiaj tau noj no mas nws xa ib zaj tom tuaj tias yuav tsum ua li tom no tuaj thiab no. Ib txhia poj niam zoo no ces nrog koj nrog sib cav sib cav ces thaum no nws xyav nws zaj thiab ces koj yog niag txiv neej yawg, koj cav ntau nrog poj niam cav tsis muaj qab muaj hau thiab. Ces koj rhuav dhau ces ua raws li nws hais, ua raws nws hais qhov twg qhov plam tag ces tsis tau noj. Thaum no ces koj lub neej ib sij poob ib teg ib sij poob ib teg li os. Ces txog thaum kawg txom nyem, txom nyem mas nws, cov poj niam no mas txom nyem mas nws cov hais tias niag txiv tsis txawj khwv tsis rau siab khwv xwb, tab sis mas nws tsis pom qhov nws ua txhaum li na. Cov poj niam no kuj rhuav siab tshaj plaws li na yom. Kuv saib saib thiab kuv nug nug ib txhia kwv tij los yog cov tij laug lawv ces lawv yeej tias txhob kha tej me tub me nyuam ces muab nrauj ntev lawm, yog koj niam tij lawv cov no phem dhau lawm. Tab sis mas yus muaj me tub me nyuam lawm ces cas lub pees lam uv mus seb txog txij twg, es kom tsis txog kiag los kom txog yus cov me tub me nyuam los me tub me ntxhais muaj cuab muaj yig, lawv muaj lawv neej tag phem ni qub thiab ces yuav muab nrauj. Lawv kuj hais no thiab tsis paub lawv yuav nrauj los tsis nrauj, nyob txog thaum kawg seb lawv yuav coj li cas. Mas yog peb ua niam txiv nyob mas tus txiv khwb phem ua tsi mas tus niam yuav tsum phom no yom, ob leeg yuav tsum koom siab thooj siab koom ntsws ua. Tus txiv nws twb khwb phem zoo zoo los tias wb ua qhov no thiaj tau noj no mas tus niam tseem xa ib zaj tau tuaj. Tus txiv twb khwb phem zoo tias wb ua pem no thiaj tau noj, nws tseem xa ib zaj nrad tuaj. No ces thaum tus txiv xyeeb hlo rau koj, ces mus ua koj yam, mus ua raws li qhov koj hais ces tsuas yog muaj piam li piam nkaus xwb ces neb khwv noj khwv haus tsis nce tes na, khwv noj khwv haus tsis nce tes li. Nyob ntawm nej tej zej tej zog nej sim saib kiag na, yog cov poj niam uas tsab ntse tshaj tus txiv ces lub neej yeej txom nyem tsis muaj noj haus li na. Vim rau qhov tus txiv no yuav nrog koj ua txij tog txij peg ces ua tsis paub tag, ua tsis paub tag na, niaj hnub sib cav sib ceg txaj muag rau teb rau chaw. Ces tus txiv cia li pauv los yoog koj ces koj hais tias ua li cas ces tus txiv ua li ntawd ces txog thaum kawg ces ua raws li qhov koj hais nkaus xwb ces nws ncaj qhov tsis zoo ces nws tsis zoo tsis zoo tsis zoo tas li lawm xwb. Tsis tas li ntawd, yog koj ua li no ces koj ua ib yam li koj tsuj caij koj tus txiv na. Ces koj tus txiv ua tus niam koj ua tus txiv no ces neb txoj hmoov tsis pov li os, ces neb khwv dab tsi los khwv tsis tau li lawm. Khwv qhov tod yuav tau qhov pem piam lawm, khwv qhov pem yuav tau qhov nrad piam lawm, ua no ces txom nyem. Ces nej nyob ntawm nej zej nej zog nej kuj sim saib saib seb puas yog yom, seb puas yog muaj ib txhia uas tus niam tsab tsab ntse, tus poj niam tsab ntse thiab tus poj niam ntse no mas nws sib txawv na. Tus poj niam ntse no mas yog tus txiv tsis paub ib yam dab tsi li no ces nws ua dab tsi nws ua hlawv hlo ua tau kiag tau kiag no yog cov poj niam ntse, ho cov poj niam tsab ntse no mas nws ua tus paub paub xwb tiam sis koj mauj hlo rau no ces nws ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb li. Koj nyuam qhuav pib hais xwb mas nws paub lawm paub lawm no tiam sis mas nws pais kiag tod mas nws ua kiag lwm yam mas twb tsis ua li qhov koj hais lawm. Ib nyuag hais tias kuv twb kom ua no ua li tom koj lawm no mas nws ua heev li heev kom yus nyoom no. Cov poj niam tsab ntse zoo no. Yog li ntawd kuv piav ib txog kev kawm no me me los rau peb tias yuav coj li cas xwb. Tseem tshuav ntau ntau lawm yav tom ntej, ces kuv maj mam piav, ib hnub kuv piav me me rau peb mloog. Tej tug ho paub lawm no los kuj thov zam txim, ho tej tug ho tsis tau paub no los kawm coj mus siv thiab coj mus coj ntawm nej lub neej. Nej yuav tsum saib nej tus txiv muaj nqis. Txawm nej tus txiv yuav ruam yuav ntse yuav txawj khwv tsis txawj khwv los yog nej yuav tsum saib tias nws yog tus txiv thiab yuav tsum huab hwm nws. Nej khwv dab tsi txoj hmoov thiaj li txhawb tau nej, yog tsis li ntawd ces pab tsis tau nej na. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg yom.